ayan mo malaglagip ka na ipanitnit ko kinapunokin ka nga di ka malipatan dito'y biyag ko. I love you, di mensahe para ken ka sa din humanity, ayan mo malaglagip ka na ipanitnit ko kinapunokin ka adi ka malipatan dito'y biyag ko. Di pa nagmaymaysak, di mas paalan ti iliw ko kamusta nga tani ay ayate kun kunaday ti puso umanay laingen nga agpek ladawan mo nga isot pangipapasa to'y iliw ko. Mensahe para ken ka sa din humanity, ayan mo malaglagip ka na ipanitnit ko kinapunokin ka adi ka malipatan dito'y biyag ko. Di pa nagmaymaysak, di mas baalan ti iliw ko kumusta nga tani ay ayate kun kunaday ti pusok umanay laingen nga agpek ladawan mo nga isot pangipapasa to'y iliw ko. Di pa nagmaymaysak, di mas baalan ti iliw ko kumusta nga tani ay ayate kun kunaday ti pusok umanay laingen nga agpek ladawan mo nga isot pangipapasa to'y iliw ko. Di pa nagmaymaysak, di mas baalan ti iliw ko kumusta nga tani ay ayate kun kunaday ti puso umanay laingen nga agpek ladawan mo nga isot pangipapasa to'y iliw ko nga isot pangipapasa to'y iliw